Puag thaum ntxov thaum ub muaj ib txwm nkauj nraug sib sib hlub tshaj plaws li. Nkawd cog lus rau lub ntuj daim av tias yuav sib hlub mus tag ib txhis thiab sib hlub mus txog rau thaum nkawd plaub hau dawb cuag nkaus li cag dos. Txog hnub sib yuav, nkawd tseem tau cog lus tseg yuav tsis sib nrug txawm hais tias mus ib ruam. Txawm yuav nqis mus txog hauv dab ntiag teb thiab nce mus txog saum ntuj ceeb tsheej los nkawd yeej yuav sib hlub mus tag ua ke. Lub neej ntawm nkawd niam txiv hluas sov siab tshaj plaws li, tab sis tsis ntev tom qab xwb tus poj niam tau raug ib tug kab mob txawv txawv, tsis tau muaj leej twg raug li. Hmoov tsis zoo, tus poj niam tau tuag lawm. Tus txiv chim siab heev heev, quaj qhov muag ua kaub puab tag thiab yuav noj tshuaj tuag raws tus poj niam mus nkaus xwb. Kwv tij neej tsa nrog rau zej zog tag nrho ntxias nws thiaj li tau. Tus txiv chim siab them heev thiab nws tsis kam noj tsis kam haus li, niaj hnub xav kev yuav ua li cas thiaj cawm tau nws tus poj niam ciaj sawv rov qab los xwb. Zej zog hlub tshua txog, zej zog tuaj nrog nws plhws thiab nws hlub nws tus poj niam, tab sis mas nws kuj kav tsis ntev. Muaj ib tug saub tuaj txog ntawm nws tsev, tus saub hais tias, peb lub hlis 10 hnub tom ntej no xwb mas koj yuav tsum tau hlub thiab koj yuav tsum tau plhws koj poj niam ib hnub peb zaug, mas koj tus poj niam thiaj yuav ciaj tau rov qab los nawb. Tus txiv zoo siab heev, nws ua raws nraim li tus saub hais, leej twg kuj mob siab dua tuaj pab nws tuag nws tus poj niam thiab hlub nws tus poj niam raws li tus saub qhia. Tab sis tau peb hnub xwb nws tus poj niam tib lwj zuj zus lauj. Zej zog nyiaj tsis taus tus ntxhiab tsw lwj li, thiab zej zog thiaj li nroo hais nroo ntws rau nws hais tias kom nws muab tus poj niam coj mus faus pov tseg xwb, vim thaum ub tav no twb tsis tau muaj dua ib tug tib neeg twg yuav ciaj zaum ob rov qab los. Tus txiv neej tseem ntseeg tus saub thiab xav kom cawm kom tau nws tus poj niam ciaj rov qab los, nws txawm ua tau ib lub phuaj xyoob thiab ev poj niam tso mus rau lub phuaj. Ob niam txiv caij phuaj taug dej mus nqis hav lawm lauj. Lub phuaj raws dej mus tag hnub tag hmo. Muaj ib hnub tus txiv tsa phuaj nres ntawm ntug dej ntawm ib lub hauv paus ntoo faj khaum, thiab yuav npaj rau nws pluas su. Tus txiv tseem rau siab ntso mus ntsaub taws, ua ciav pom ib tug yawg laus mus kev ceev ceev cuag li ya cuag li nquab ya sab ntug dej tim ub los. Tus txiv tsis nco ntsais muag, tus yawg laus twb siv nres ntawm nws xub ntiag. Yawg laus nug nws tias, Me tub, yog vim li cas es koj thiaj li tuaj txog rau rooj teb no? Tus txiv qhia tag nrho nws kev chim siab rau tus yawg laus, thiaj tag nws txawm thov tim thov pe tim pe tus yawg laus kom pab cawm nws tus poj niam sawv rov qab los. Tus yawg laus mloog tag, pom li ntawd tus yawg laus hlub heev. Tus yawg laus hais rau tus txiv kom nws tso peb tee tshav tes rau tus poj niam haus, ces nws tus poj niam yuav ciaj tau sawv rov qab los. Tus txiv zoo siab heev ua raws nraim li tus yawg laus hais. Ua cas nws tus poj niam haus tag peb tee tshav tes xwb, nws tus poj niam plhu tshiab zuj zus tuaj, tib qhov muag rua hlo ciaj sawv tsees tiag rov qab los lauj. Tus yawg laus hais rau tus poj niam tias, Tus tub siab zoo no muab koj txais peb tais ntshav tes coj los rau koj haus lawm. Yog koj tsis hlub nws lawm no ces koj rov qab pauj nws peb tais ntshav rov qab rau nws xwb. Tam sim tus poj niam tsa hlo tes ua tsaug thiab ua tsaug siab ua tsaug qis rau nws rau tus yawg laus lauj. Tus yawg laus pom li ntawd txawm hu tau ib tug nab qa dej tuaj thauj nkawd ob niam txiv rov qab mus tsev. Nkawd twb tsis tau ua tsaug ntxiv ces tus yawg laus twb siv yaj ntshis lawm. Tus nab qa dej thauj nkawd ob niam txiv tau mus ib tav su xwb ces txawm nres. Ob niam txiv nrhiav tau ib yim Hmoob, ces nkawd thov mus so hauv. Tus tswv tsev hauv yog ib tug neeg ua luam thiab nplua nuj heev. Tus tswv tsev ntsia pom tus niam zoo nkauj heev heev, txawm xav tau tswv yim yuav txeeb tus poj niam. Tus tswv tsev txav los ze ntawm ob niam txiv thiab muab nkawd saib nws tej ntaub tej xov thiab nws tej nyiaj txiag tej kub, tseem hais rau nkawd tias saib tag, xav yuav dab tsi ces nkawd kav tsij yuav. Tus poj niam qhov muag tawg paj paug rau tej ntaub tej xov thiab tej nyiaj tej kub xwb, nws ntsia mus ntsia los tsis paub dhuav li. Tus txiv siab ntev ntev tsis taus, thiaj rub rhe tus poj niam sawv rov qab los kom nkawd rov qab mus tom ntug dej kom tus nab qa dej rov qab thauj nkawd rov qab mus ntxiv. Mus txog tom chaw teem tus nab qa dej, nkawd tos ntev tsis pom tus nab qa dej tawm tuaj li lawm. Nkawd zaum tham pem ib pliag xwb tsaug zog heev, ob niam txiv txawm cia li pw tsaug zog lawm. Tus yawg tswv tsev tseem soj rawv nkawd ob niam txiv. Thaum nkawd pw lawm, nws thiaj li maj mam nyas mus hais twj ywm rau tus poj niam tias, kuv lub nkoj nyob ze ntawm no, yuam koj mus saib, kuv thov muab rau koj ib co nyiaj co kub thiab ntaub tsuj ntaub npuag rau koj. Tus poj niam hnov li ntawd, siab ua ywj fab ywj feej, txawm nrog kiag tus tswv tsev mus. Mus txog ntua nram lub nkoj xwb, cov qhev nkuam nkoj pom kiag tau li ntawd, cov qhev nkuam nkoj txawm thauj kiag nws tus poj niam khiav lawm lauj. Thaum tus nab qa dej tawm tuaj txog rov qab saum ntug, ua cas pom tus txiv ib leeg lawm xwb. Nab qa dej tsa tau tus txiv sawv, tus txiv tseem xav tias nab qa dej muab nws tus poj niam nqos rau hauv plab lawm, nws thiaj cev pas mus nrhiav hauv plab, ua cas tsis pom dab tsi li, tsuas yog pom pob txha ntses thiab pom txhais pob zeb lawm xwb, nws thiaj li ntseeg. Pom tus txiv txhawj txog nws tus poj niam heev, nab qa dej thiaj thauj tus txiv raws dej mus nrhiav. Mus dhau ntu dej twg los kuj yeej tsis pom nws tus poj niam li. Mus dhau lub nkoj twg los kuj tsis pom nws tus poj niam li thiab. Tus txiv haj yam chim siab twb yuav xav dhia dej tuag kiag. Thaum ntawd kom nws tsis txhob nco txog nws tus poj niam lawm. Kiag thaum ntawd xwb, ua cas nab qa dej raws tau ib lub nkoj, tus txiv ntsia saum nkoj pom nws tus poj niam nyob saud. Nws kom nab qa dej luam dej mus ze ntawm lub nkoj, tus txiv hu nrov tias, Hmoov zoo heev, nrhiav tsis tau koj kuv tsis paub ua neej nyob li lawm. Kuv yeej tsis ua neej nyob yog tias tsis muaj koj. Rov qab los ntawm no, nab qa dej thauj wb rov qab mus tsev. Tab sis tus poj niam tsuas cev tau rau tus txiv ib hnab kub thiab hais tias, Koj txiv aw, kuv ua siab tso koj tseg, koj khaws qhov kub no tseg nqa mus pab koj lub neej nawb mog. Koj muab xam hais tias kuv twb tuag ob peb hnub ntawm i los lawm. Tus txiv npau taws heev heev muab hnab kub cuam kiag pov tseg rau hauv dej thiab thov nab qa dej thauj nws mus rov qab tom qhov chaw uas tus yawg laus cawm tau nws poj niam siav rov qab los. Los txog ntua xwb twb rov pom tus yawg laus cuag li sawv ntawm no tos nkawd lawm. Tus yawg laus txib kom nab qa dej rov thauj tus txiv mus raws tus poj niam thiab kom rov qab muab tus txiv peb tees ntshav tes rov qab los. Rov mus raws tau tus poj niam, tus txiv tag siab hais kom tus poj niam rov qab los, tab sis tus poj niam kuj tsis kam hlo li. Nab qa dej pom li ntawd tsa ncauj hais tias, Kuv tus tswv hais tias yog koj tsis hlub koj tus txiv lawm no ces koj pauj nws peb theej ntshav rov qab los xwb, koj xav mus qhov twg koj kav tsij mus. Tus poj niam hno lo tes nrog kiag tau peb tees ntshav rau nws tus txiv. Tam sim ntawd tus poj niam vau hlo. Tus tswv tsev nyob hauv lub nkoj maj zog coj los cawm tus poj niam siav, tab sis yeej tsis tau dab tsi li. Tus poj niam huaj cheej me ntsis xwb, siav tu nrho thiab txia hlo ua ib tug tshaj cum lawm. Vim tsis muaj ntshav es thaum twg tshaj cum kuj ya mus ya los nrhiav nqus tib neeg ntshav, vim hais tias ziag no luag Hmoob hu hais tias yog sij hawm 15 fuv mloog lus Moo Liaj Teb lus xov xwm.